大家好，歡迎大家嚟到 Miss Mo Piano Class。今日嚟學一個新嘅調，佢個名咧就叫做 C Sharp Minor。咁C Sharp Minor Scale 咧，我哋一樣都係要分為3種嘅。第一種咧，我哋而家寫咗噶啦，就係 C Sharp 嘅 Natural Minor，即係我哋嘅自然小調。OK， 咁大家咧都見到我已經寫咗成條音階喺度，咁希望大家咧寫落嚟同埋盡量背咗佢。喺我哋練習呢個 scale 之前咧，我哋首先咧要記一記3個問題。第一個問題問自己就係佢個調名啦，叫做 C Sharp 嘅 Natural Minor。跟住我哋嘅 key signature 咧就有4個啦已經。一個係 F sharp， 一個係 C sharp， 一個係 G sharp， 一個係 D sharp。咁我哋總共4個 sharp， 咁所以咧大家要好清楚咁，盡量記得呢4個 sharp。我希望大家寫落嚟嘅時候咧，盡量咧都將我臨時記好寫上嘅，你哋都一齊將佢寫上去先方便記。接住落嚟咧，大家跟我咧慢啲嚟一次我哋嘅 C sharp 嘅 Natural Minor 嘅指法練習。開始嘅時候係2手指彈主音C sharp。而家開始跟住我2、3、1、2、3、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、3、2。大家咧一定要小心，我哋咧上去咧呢個係 D sharp 係3手指嘅。跟住咧我哋嘅4手指喺第一個 octave 呢度嘅時候咧係4手指。跟住上去同落嚟其實一樣。嚟到呢度轉彎一定要用翻4手指，但係嚟到呢個 D sharp 最後就一定要用3手指。大家呢個一定要好小心記住。好啦，剛才咧我哋完成咗右手嘅C sharp 嘅我哋嘅 Natural Minor 嘅指法練習。而家到左手，大家先揾到下 Middle C 先嚇。呢個 Middle C， 啱啱右手係喺呢個音 C sharp 開始，咁而家左手咧就低一個 octave，低一個8度開始。咁大家睇一睇我個指法。開頭咧我哋係 C sharp 係3手指開始嘅。咁因為係冇 special note， 咁好啦，咁所以簡單好多。咁大家跟住我一齊嚟，3、2、1。4、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、2、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、4。1、2、3。好啦，練完我哋嘅指法練習之後咧，係 C sharp Natural Minor 嘅指法練習練完啦。咁而家咧，我哋就開始練音名啦。一定要背咗啲音名落嚟，係非常非常重要嘅。大家跟住我嚟，跟住我一路彈一路讀音名同背音名。開始 C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B、C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、
C sharp。好，而家我哋開始音名嘅背音名嘅練習。好，大家跟住我一齊嚟。好，開始 C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B、C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp。好，剛才完成咗我哋嘅 C sharp natural minor scale。好，而家大家睇睇，好，我哋準備開始 C sharp 嘅 harmonic 嘅 minor 啦喎。好，呢個係第二種嘅 minor 啦。好，咁大家咧都一樣啦，要先問一問我哋個名啦，係記一記。咁跟住就到我哋嘅 key signature， 好，有4個嘅。好啦，咁開始有特別音咯喎，因為 harmonic minor 咧個 seven note 咧就一定要 sharp， 咁就變咗 B sharp。好，咁呢個 B sharp 咧係啦，我哋嘅 harmonic B sharp 上行同下行都一定要第7個音 B sharp 都係要 sharp 嘅，咁大家要小心啲啦。好，而家咧就開始到我哋嘅 C sharp harmonic minor。好，大家都見到我貼咗個紅色筆嘅 B sharp。好，呢個就係我哋嘅 special note， 即係第7個音啊。第7個音 harmonic minor 一定要 sharp 嘅。好，咁大家咧我已經寫咗喺度，咁陣間彈嘅時候要小心啲。好，咁咧我而家大家可以慢啲跟我一齊嚟指法練習。好，而家係 C sharp harmonic minor。好，開始2、3、1、2、3、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、3、2。好啦，右手嘅 C sharp harmonic minor 咧係我哋指法練完啦，咁而家到左手。好，左手咧我哋先睇睇係3手指開始嘅。好，記住第一次轉4手指係 F sharp。好，小心有個 B sharp 係我哋嘅 special note， 即係第7個音 seven note。OK， 好啦，咁我而家大家跟住我嚟啦。好，開始3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、2、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、4、1、2、3。我剛才咧 C sharp harmonic minor 嘅指法練習練完，而家我哋就到音名嘅練習啦。好，大家都跟我背一背下。好，因為咧嗰個我哋嘅 seven note B sharp 好重要嘅呢個音。好，所以個音名一定要背落嚟。好，跟住我開始慢啲下，開始 C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B sharp、C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A、B sharp、C sharp、B sharp、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp、B sharp、A、G sharp、F sharp、
好，接住落嚟咧，我哋又到咗我哋左手啦。左手嘅 C sharp harmonic minor 音名咧，好，咁就大家都係一樣啦，小心個 B sharp 第7個音亦都係 special note。好，咁而家跟住我嚟背一背個音名。好，慢啲。好，開始 C sharp D sharp E F sharp G sharp A B sharp C sharp D sharp E F sharp G sharp A B sharp C sharp B sharp A G sharp F sharp E D sharp C sharp B sharp A G sharp F sharp E D sharp C sharp。好啦，我哋已經完成咗第2種嘅 C sharp harmonic minor。好，而家就到第3種嘅我哋嘅 C sharp 嘅 melodic minor。好，呢個調名我哋先記一記第1，跟住第2就開始記我哋嘅 key signature。好，第3樣嘢要記嘅咧就係我哋嘅 special note。special note 係有第6個音要 sharp 嘅 A sharp， 同埋第7個音要 sharp 嘅 B sharp。好，咁呢2個音咧，記得上行咧係要 sharp。好啦，但係下行咧，而家落嚟咧，呢度係唔使 sharp， 要還原翻呢2個音嘅，咁就變咗 B 同埋 A 噶啦。咁我哋記得下行一定要 cut 咗我哋嘅 sharp， 係啦，咁嗰2個音咧就可以還原翻。好啦，大家咧見到我貼咗咁多嘅音名喺度，就知道我哋而家準備要彈最難嘅第3種嘅 C sharp melodic minor 啦。好，咁我要分析下先啦。好，開頭咧就係我哋嘅 key signature 4個，係啦 ，F sharp、C sharp、G sharp and D sharp。好，跟住咧我哋 special note 係有2個噶啦，因為 melodic minor 啊嘛，咁就一個係6 note 嘅 A sharp， 一個係7 note 嘅 B sharp。好，呢度其實係 repeat 嘅，係重複嘅。好，咁跟住我哋上同落咧 melodic minor 係唔一樣嘅。Ascending 即係上行咧，係記得上去就要 sharp 呢2個6 and 7 note。好 ，descending 即係 down 落嚟嘅時候咧，記住我哋要還原翻 B 同埋 A。好，即係 come back 嘅時候要小心啲下。好，咁咧大家彈之前咧一定要諗一諗，然之後先再開始彈。好，雖然咧係比較難啲音又比較多啲複雜啲。好，同埋指法咧上行咧呢個音係1去到3嘅呢度都要小心啲咁所以比較難啲嘅話就慢啲啦。好，咁而家大家開始跟住我嚟指法練習。好，開始2、3、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、4、1、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、3、2。好啦，剛才我哋完成咗 C sharp melodic minor scale 嘅右手嘅指法練習，而家嚟睇睇左手啦。好，我哋開始左手係用3手指嘅。好，轉彎嘅時候咧係4手指。好，第一次轉彎，我記得唔好漏咗你嘅 A sharp 同 B sharp ascending 嘅時候。好 descending 咧 come back 即係翻嚟嘅時候，記得還原翻 B 同埋 A 啦。好，咁大家而家跟住我嚟，我哋嘅左手嘅 C sharp melodic minor scale。好，試下開始3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、4、3、
1、2、3，1、2、3、4，1、2、3。好，我哋彈完咗指法練習咧，我哋嘅 C sharp melodic minor， 咁就而家到我哋背音名嘅時候啦。我背音名記住，我哋先記一記上行同下行嘅音名係唔一樣嘅。好，仲有記埋咧，我哋嘅指法上行咧係1到3手指嘅。好，咁大家跟住我嚟，好慢啲。好，開始 C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A sharp、B sharp、C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A sharp、B sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp。好，而家咧到咗我哋左手嘅 C sharp melodic minor 背音名嘅練習啦。好，背音名咧都係一樣啦。我哋嘅上行同下行咧係唔一樣嘅音名嚇。好，大家咧盡量寫落嚟，然之後開始一路彈一路背。好，大家跟住我嚟。好，開始 C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A sharp、B sharp、C sharp、D sharp、E、F sharp、G sharp、A sharp、B sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp、B、A、G sharp、F sharp、E、D sharp、C sharp。好啦，我哋咧今日已經完成晒3種 minor 啦。一個係 C sharp 嘅 natural minor， 一個 C sharp harmonic minor。好，第3就 C sharp 嘅 melodic minor。好，咁最難就當然係呢一條啦。咁呢一條大家咧都係要寫一寫落嚟咯。係，咁呢度咧分開上行啦同埋下行。好，希望大家咧都可以繼續努力練多啲。